signifie que A égale à x plus 3 fois 2y moins 5 plus 2. B, donner un autre encadrement de A. Donc, quel est l'encadrement, la troisième question, quel est l'encadrement le plus précis parmi les deux encadrements précédents? Donc, الوليدات وقفوا الفيديو نجزوا التمرين ورجعوا معايا للتصحيح. يلا الوليدات نعود إلى التصحيح. On a x, y, deux réels de l'intervalle 1, 1, 2. Ça veut dire que x est compris entre 1 et 2. Donc 1 et 2, x inférieur ou égal à 2 et supérieur ou égal à 1. Pourquoi? Parce que l'intervalle est fermé. Aussi, et y aussi, donc est compris entre 1 et 2. Donc voilà. Donc elle m'a dit de encadrer A. Donc A égale à, c'est 2xy moins 5x plus 6y moins 13. Donc الوليدات هذا A غنكتبها على هذا الشكل هذا. Je peux écrire 2x plus y 2xy plus هنا غندير moins 5x باش ندير l'addition moins 5x plus 6y moins 13. Donc أول شيء غنكادري هاد xy donc 2xy. Donc on a x donc compris entre 1 et 2, y compris aussi entre 1 et 2. Donc je multiplie x fois y. Donc x et y sont de nombres positifs. Donc ملي كيكون عندنا دو nombres positifs ممكن نضربهم في بعضياتهم. Donc x y est compris entre, donc 2 fois 2 غتعطيني 4, 1 fois 1 c'est pourquoi pas عندنا x ou y positif يعني ممكن نطبق. Donc je multiplie par un nombre positif. Donc c'est 2x y. Donc 2 fois x y غنضرب هاد 4 حتى هي نضربها في جوج غتولي 8, نضرب هاد 1 في جوج غتولي ليا 2. Donc voilà, j'ai encadré le premier terme. Donc on encadré moins 5x. أول شيء غنبدا بشوية بشوية غنبدا x. Donc on a x هي x est compris entre 1 et 2. Donc je multiplie x par moins 5. Donc moins 5x. Donc اللي دات ملي كنضرب moins 5x bien sûr غنضرب هنا في moins 5 ولكن هنا غترجع ليا. Donc هذا هو لو نومبر اللي غيولي ليا هو الصغير. Pourquoi? Parce que je multiplie par moins 5. Donc moins 5 fois 2 elle me donne moins 10. غنضربو في moins 5 غيولي ليا هو moins 5 غيولي هو الكبير هكذا. Donc ملي كنضرب في واحد لو نومبر نيجاتيف كنغير هاد لي بورن. bien sûr راه 3 كبر من 5. إلا ضربت 3 في موان 2 غتولي ليا هي موان 6. ولا ضربت 5 في موان 2 غتولي ليا موان 10. دونك موان 10 باردون هنايا راه صغر. دونك سي انفيريور. دونك 3 انفيريور à 5. دونك إلا ضربت هاد 3 في موان 2 غتولي ليا هي اللي كبر من موان 5 موان 10. موان 5 فوا 2 إلا ضربتها 3 moins 2, donc غتعطيني moins 6 supérieur à moins 10. donc إلا ضربت هنا في moins 2 ضربت هنا في moins 2 donc غنغير هاد الإشارة غتولي هي كبر. donc هنايا كنخليو donc كنغيرو هنا لي بورن كنغيرو غير هاد لي بورن هادو. donc باش ما نطولش عليكم غنمشي ل 6y. donc y est compris
entre 1 et 2. Donc, je multiplie par 6. 6, c'est un nombre positif. Donc, 6y compris entre 6 fois 2, c'est 12. Et 6 fois 1, c'est 6. Donc, الوليدات عندنا هو هذا le premier terme احنا درناه. C'est moins 10, moins 5x هي compris entre moins 10 et 5. و moins 13. Donc, غنجمعهم فقط هاد لي بورن. فوالا هاد لي بورن هادو غنجمع هذا وهذا. Donc, j'ai 2xy plus moins 5x plus 6y plus 6y هما هادو اللي عندنا وكنقصو 13. Donc voilà les bornes. غنمشي للبورن جي 2xy ها لا بورن ديالها هي 2 نوضحها هنا. لا بورن ديال moins 5x هي moins 10 غنكتبها هي moins 10. لا بورن ديال 6y ها هي دونك سي 6 بلس 6 و كنقص moins 13 هاي هكذا. ونمشي لي بورن الكبار بيان سور. ها هو عندنا 8 عندي moins 5 عندنا moins 5 عندي 12 بلس 12 وكنقص هذيك moins 13 وكنحسب. دونك فوالا هذه هي ا. دونك ا ها هي. دونك جو بو écrire ا بلا ما نبقى نكتب هادو. دونك 2 دونك عندنا 8 دونك سي moins 8 plus donc moins 8 plus 6 هي moins 2 moins 13 donc c'est moins 15. donc تحسبوا وتشوفوا تاني 8 moins 5 c'est 3 3 plus les 5 c'est 15 moins 3 moins 13 pardon c'est 2. donc voilà a est compris entre moins 15 et 2. Donc, la deuxième question, on va vérifier que x plus a égale à x plus 3 fois 2y moins 5 plus 2. Donc, الوليدات غنبدا من هذا وغنطيح في a اللي كنعرف هنا. Donc, x plus 3 fois 2y moins 5 plus 2. Donc, هنا un short par exemple, un développé. Donc je développe x fois 2y غتعطيني 2xy. x fois moins 5 غتعطيني moins 5x. Puis 3 fois 2y غتعطيني 6y. Et 3 fois 5 غتعطيني moins 15. On زيد هاد 2. Donc regardez, donc c'est 2x y moins 5x عندنا plus 6y au moins 15 plus 2 là il y a moins 13. donc j'ai bien trouvé que ça donc a donc c'est a. donc maintenant on va montrer, on va trouver un autre encadrement de a. donc un autre encadrement de a. donc on va encadrer x plus y بوحدها و encadrer 2y moins 5 بوحدها ونزيد ليهم 2. donc on a déjà que x est compris toujours entre 1 et 2 d'après les données. donc غنزيد جوج ل x pardon 3. donc غتكون عندي x plus 3 il est compris entre 2 plus 3 c'est 5 1 plus 3 c'est donc 1 plus 3 donc c'est 4. donc voilà. الوليدات encadrer maintenant 2y moins 5. donc 2y moins 5 on a y bien sûr on a y compris entre 1 et 2. donc 2y il y a compris entre 4 et 2 et غندير moins 5. donc si j'ajoute plus moins 5 donc c'est 2y moins 5 donc c'est 4 moins 5 غتعطيني هي moins 1 et 2 moins 5 غتعطيني c'est moins 3. donc الوليدات dans ce cas عندنا 2y moins 1 est compris entre moins 3 et moins 1. donc هذا c'est un nombre négatif. donc nombre négatif ما غاديش نضربو مع un nombre positif. donc هنا غندير donc l'opposé ديالو.
Donc غنضرب في moins 1 donc c'est moins 2y moins 5. علاش كنضرب لوبوزي؟ باش خاصني نحصل عليه يكون بوزيتيف باش نضربه في x plus y x plus 3 باردون. دونك هنايا غتولي عندنا دونك غنضرب في moins 1 غتولي عندنا moins 1 في moins 1 غتعطيني 1 غنجيبها هنا. هاد moins 3 غنضربها في moins 1 بيان سور غترجع لي هنا غتولي هي 3. دابا اللي غنضربو في هاد x plus 3 دونك هذا ولا بوزيتيف مات. دونك هذا البوزيتيف اللي ممكن نضرب دابا في هاد لي بورن دونك 4 donc x plus 3 est compris entre 4 et 5. Maintenant غندير multiplication ديال moins 2y moins 5 الوليدات غنخلي moins هنايا pourquoi parce que تاع النومبر بوزيتيف خاصنا نضربو في x plus 3. هاد العمليه يمكن نديروها الا لما كانوا عندنا اعداد موجبه. دونك غنضرب 5 في 3 غتولي عندي 15. غنضرب 1 في 4 غتولي عندي دونك سي 4 ici. دونك سي 4. دونك الوليدات مازال دابا عندي واحد موان. انا راه بغيت x بلس 3 فوا 2y موان 5 وانا عندي موان 2y موان 5 عندي موان ici. دونك غنضرب في موان 1 غتولي عندي 2y موان 5 فوا x بلس 3 غنضربها في موان 1. دونك ضربتها في موان 1 هنا دونك غنضرب هذه في موان 1 وهذه في موان 1 ولكن غنقلب لي بورن غتولي موان 4 ici et موان 15 ici. Maintenant انا وجدت هاد لو نومبر مثلا عليه نزيدهم بجوج دونك بلا فوالا 2y موان 5 فوا x بلس 3 بلس 2 غنزيدها حتى هنا موان 4 بلس 2 et هنا موان 15 بلس 2 دونك غنحصل على موان 13. دونك هاد هادي y compris entre موان 13 et موان دونك موان 2. فوالا دونك فوالا دونك هاد لونكادرومون هذا هو الثاني اللي درنا. لونكادرومون الاول لقيناه ان a est compris entre moins 15 et 2. دونك moins 15 et 2 الوليدات دونك moins 15 et 2. دونك هنايا اجي يقول لي كاين لي لونكادرومون لو بلي فين لا. دونك كنحسبوا لامبليتود هاد موان 2 غنقص منها موان 13 دونك نشوفوا لامبليتود ديال هاد لونكادرومون الثاني شنو هو. دونك موان 2 موان 13 شنو غيعطيني دونك سي موان 2 بلس 13 دونك كتعطيني ici دونك سي 11. غنشوف هاد لونكادرومون سي 2 موان 15 غتعطيني هي دي 7. دونك هاد لامبليتود الصغير دونك هاد لونكادرومون الثاني هو الافضل. دونك سي لو بلي فين encadrement donc le plus fin encadrement. Donc pourquoi? Parce que son amplitude c'est le plus petit. Donc إلى هنا ينتهي هذا الفيديو أعزائي التلاميذ. دمتم سالمين والسلام عليكم ورحمة الله.